Morgo lobi brada nanga sisa. A dei wortu fu tide freida 7 augustus fu a yari 2026. Prisiri. Umapikin fu Sion, singi fu prisiri, Israel. Umapikin fu Jerusalem, yu mus breiti, yu mus lafu nanga yu heri ati. Masra puru a strafu na yu tapu. Prisiri. Umapikin fu Sion, singi fu prisiri, Israel. Umapikin fu Jerusalem, yu mus breiti, yu mus lafu nanga yu heri ati. Masra puru a strafu na yu tapu. Zefania 3, vers 14 go miti 15. A leri wortu. Di Kristus kon, a tyari a boskopu fu freide kon gi unu di ben de farawe, èn sosrefi gi den sma di ben de krosbei fu Gado. Di Kristus kon, a tyari a boskopu fu freide kon gi unu di ben de farawe, èn sosrefi gi den sma di ben de krosbei fu Gado. Efesie 2, vers 17. A singi. Sion yere èn a breiti, en ati naki reti reti, a opo a no lasi ten. Te na tapu a luku, en vriend èn Masra a e suku, a angri fu go miti en. We kon dan lobi wan, yu de wi helpiman, Hosiana. Wi klari tu fu miti yu. Wi ala ati angri tru. Sion yere èn a breiti, en ati naki reti reti, a opo a no lasi ten. Te na tapu a e luku, en vriend èn Masra a e suku, a angri fu go miti en. We kon dan lobi wan, yu de wi helpiman, Hosiana. Wi klari tu fu miti yu, wi ala ati angri tru. Wan blesi dei, mi lobi brada nanga sisa. Blesi.